Oras sa Radyo DCGB, alas 12:02 na, din pagkaudto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marhay na pagkaudto sa inugabos mga tugang. Ini ng kabilugan kan mga bareta ngunya na pagkaaga. Digdi sa Radyo DCGB. Kami po ang sindong magiging tagapagbareta. Ako po si Renz Luna. Ako man po si Angel Mustaza. Ngunyan sa mga pamayokan mga darakulang bareta sa lado lokal. Fire Prevention Month, formal ng pinunan. Duwang barangay sa Legazpi City na tauanin water system kan Ako Bicol Party List. Duwang katao nakuanggadan sa Virac, Catanduanes. Mga militar kinondinar kan NPA sa nangyaring putukan sa Sorsogon. Sa lado nasyonal, sa 2023 pa posibleng makabuelta sa normal na sitwasyon ng nasyon. Duterte gustong magbisita sa China. 5 katao nang nagadan sa missing counter kan PDEA asin PNP. DOH nanindugan na marhay ang Sinovac vaccine. Bareta sa ibang nasyon, mga bihag sa Nigeria pinalibre na. Barata sa lado nin Karawat, Amerikana boxer na baldi kay Pacman. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Formal ng pinunan ngunya na aldaw ang obserbasyon kan Fire Prevention Month. Sinabi ni Fire Inspector Aramis Balde, tagapagtaram kan Bureau of Fire and Prevention and Regional Office na simple sana ang sa indang programa. Kaso bago, mantang day naman sinda nagkaigwanin motorcade sa kapalibutan kundi nagbugtak na sana. Yung mga darakulang tarpulin sa mga lugar, tangan ninyo pasabot sa publiko kung paano malilikayan ang anuman na kasulo. Idinagdag pa man yan na kinakaipuan mag-ingat in marhay ang publiko mantang nagtauman ng asigurasyon na sinda handang magresponde sa anuman na emerhensya. Ang baretang ini hatod sa Indukan, RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Pangako na daing napapako. Ini ang pinatunayan kan Ako Bicol Party List matapos na formal lang na itong kwenta ang tulong water system project sa Barangay Bangkar 1 asin Imalnod, Legazpi City na pinanginotan mismo ni Ako Bicol Representative Saldico asin Pido Garbin. Sinabi ni Garbin na sarong basic human rights ang pagkakaigwanin access sa tubig asin sanitasyon siring man ang pagkakaigwanin malinig na tubig na inumon. Sa ibong nalado, sobraman ang pasasalamat ka mga residentes kan duwang barangay dahil ang tadain naman sila magkakaigon ng problema sa supply ng tubig. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Multi-5. Duwang katao nakuanggadan sa magkasiblag na lugar sa Virac, Catanduanes ka nakaaging aldaw. Sinabi kan Virac PNP nan enot na biktima na kuwanggadan sa Barangay Valencia kung sa inaminbidan na si Louie, 25 anyos, sarong mekaniko, asin tubong Barangay Mayngayaw or Maynaway, San Andres, Catanduanes. Ang biktima na hiling na nakabitay, nasa kaban ka na kwarto kan sa iyang harong. Sa investigasyon na kan mga kapulisan, ang biktima naka-experience ng depresyon dahil lang pinabayaan ni kan sa iyang kasaruan na babae. Sa ibong nalado, ang sarapang biktima nakuha sa ampas sa Barangay Antipolo del Sur kung sa inaminbidan ining si Junior, 25 anyos ang edad, kan Barangay Igang. Ang biktima pigtutubudan na nahulog sa ampas mantang ini nagmamaneho nin motorsiklo.
Makosog na kinundinar kan Celso Minguez Command kan New People's Army sa Sorsogon ang pagpapaputok sa mga sibilyan kan mga membros kan 22nd Infantry Battalion kan Philippine Army sa Barangay Marinab, Bulan, Sorsogon kung saan nairido si Salvador Magas sarong Paraoma kan Barangay Taromata kan nasabing banwaan. Sinabi ni Samuel Guerrero, tagapagtaram kan Celso Minguez Command, na ipinapaluwas kan mga militar na nagaigwanin inkwentro mantang inakusaran man si Magas sarong rebelde. Dinagdag pa man niya na binugtakanin badil, bomba asin iba pang ebidensya tanganing paluwason na rebelde si Magas. Sa iyang tinawanin doon, nakautikan ang pahayag kan mga militar. Handa na asin diit na nag-aadaptar sa Uniform Travel Protocols kan IATF ang syudad nin Tabaco. Iniyan itinaong impormasyon sa DCGB News ni Mayor Crisel Lagman Luistro kang nasabing syudad kung saan preparado na sinda sa siring na pagbabago alagad kay pon man giraray ning estratehiya para masiguro na dayman basta maglangkaw ang nagpupositibo sa COVID-19 na mauli sa indang lugar. Sa ngunyan pangapon na ni Luistro sa publiko na kay pon man gilayon magsunod sa minimum health standards ang mga namamanwaan kan Tabaco City maski pigturusa na ang travel protocol kan Interagency Task Force. 25 organisasyonin babaeng paratanom sa munisipyo kan Piodoran Albay ang natauwanin asistensya sa paagi kan ekspertos ni 3rd District Representative Fernando Didi Cabredo sa pakikipagtabangan sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol. Nagtutubod si Cabredo na ang sabing programa mataon dagdag na mapagkukuhaan nin income kan mga babaeng paratanom. Kasabay kaini ang paglaom kan kongresista na mapakusog ang ekonomiya asin pagkabuhay kan mga nasa hararayong barangay. Ang mga kababaehang paraoma maresibinin cash assistance na itatao kan DSWD sa paagi kan Sustainable Livelihood Program na makakatabang sa pagpuon kan sa indang mga saraday na negosyo. Ipapayararom sa mahigot na profiling asin monitoring ang mga mauli sa banwaan kan kamalig kaning masiguro na ang mga ining negatibo sa COVID-19 virus. Sabay kipaghuron kan DCGB News kay Alkalde Kaloy Baldo kan Kamalig Albay bilang kasimbagan sa pagturos kan travel protocol kan Interagency Task Force or IATF. Sigun kay Baldo, dakula ang tsansa na mas maglangkaw ang turismo sa banwaan, alagad halangkaw man ang posibilidad na magdakol ang kaso ni nagpupositibo sa COVID-19. Alagad magiging mahigpit sinda sa pagpapasunod ng publiko magsulog ng face mask, face shields, asin ang pag-obserbar kan social distancing. Nakadepende pa man giraray sa ipapaluwas na pulisiya kan mga gobernador sa kanya-kanyang probinsya na konsideradong highly urbanized as in the independent cities kung kaipuhan na magpresentar nin RT-PCR test ang siisay man na persona na malaog sa sarong syudad, banwaan o munisipyo. Sa pakikipaghuron kan DZGB News kay Regional Director Attorney Anthony Nuida kan Department of Interior and Local Government o ang Bicol Interagency Task Force Chairman ang objeto kan resolusyon kan IATF ang magkaigwanin uniform protocol sa mga nagbabiyahe siring man na maturosan ang mga restriction kung saan bakuna obligado ang pagpapailing ng travel authority maging ang medical certificate kan mga biyahero. Alagad kay puhan man galayon na aramon asin sunodon kan mga travelers kung ano ang eksistidong polisiya sa mga lugar na sa indang dumanan tanganing maibiteran ang inkonbenyensya. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kay ni. Ako si Diabetes. Sisirain ko ang iyong katawan. Ako si Hypertension. Parati kong papatasin ang iyong blood pressure. At ako si Heart Attack. Papadaliin ko ang buhay mo. Ako si Doc F Minerals. Pang-iwas sa inyong lahat. Pag may Doc F Minerals, parang may sariling butika na ang bahay mo. Doc F Minerals. Doc F Minerals. Doc F Minerals. Mabibili sa lahat ng mga The Big C Centers nationwide. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixed and Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Pag ang kababaehan, igwaman
na itabang, digdi sa barangay. Salamat on di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Inibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Kahit malupit ang biyahe ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, takpos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aaray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Bago isulog ang sa indong face mask, maghugas nin kamot gamit ang tubig asin sabon. Mag-alcohol o sanitizer. Hilingon kung may gisi o luho asin isulog nin tama na natatakupan ng dungo. Ngimot asin kuko, mantang ugalion ang paggamit nin face mask para dai makaulakit o maulakitan nin helang. Ang COVID tip na ini, hatod sa indo ni Dr. Christopher Gannon, kan Daddy's Angel, Diabetes in Medical Clinic. Inalda po sa Induga Boss. Iniimbitaran po niya mo kamo na magparehistro na para sa maabot na Mayo 9, 2022 national and local elections. Ang samuyang opisina bukas magpuon Martes sagkod Sabado, pon alas 8 nin aga sagkod alas 5 nin hapon. Day po kaming laog pag Lunes tayo inalandaw nin pagdesinfektar kan samuyang opisina. Magbisita lamang po kamo sa mga opisina kan COMELEC kung saan kamong banwaan o syudad maboto para sa indong kaligtasan sa salud. Kahipuhan po nindo na magsulog ng face mask as in face shield sa oras ng pagparehistro. Isiring man, day po paglingawan na magdaranin sa diri nindong ballpen. Sa Setyembre 30 na lang po sa gunya na taon matapos ang pagparehistro. Diyos mamalas po as in magparehistro na, ngunya na! Ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Sinabi ni Presidente Rodrigo Duterte na kaipuan pang maghalat kan Pilipinas nin sagkod sa primero o ikaduwang quarter kang 2023 bago makabalik sa normal ang sitwasyon kan nasyon matapos kang COVID-19 pandemic. Siyang sinabi nakakaskasan kan gobyerno ang immunization program kay ni kontra sa COVID-19 matapos mag-abot ang 600,000 na doses kan bakuna hali sa China. Idinagdag pa man ni Duterte na bako pangunya na taon kundi sa 2023 na pinaglalaoman na makabuelta sa normal ang sitwasyon kan nasyon sa pagkasabi ng herd immunity kontra sa COVID-19 posibleng makamtan sa primerong parte kan 2022. Gusto ni Presidente Rodrigo Duterte na magbiyahe sa China ngunya na taon. Ini para sa personal na pasalamatan si Chinese President Xi Jinping na sa ipinadara kay ng COVID-19 vaccine bilang donasyon sa Pilipinas. Kaibanan ni Bapang Opisyal arog ni na Health Secretary Francisco Duque III as in Vaccine Czar Carlito Galvez, personal na ininspeksyon kan Presidente and crates kan mga bakuna na tulos sa dinara sa Department of Health Storage Facility sa Marikina City. Sa siyang pagtaram, pinasalamatan ni Presidente Duterte ang China as in Chinese Ambassador to the Philippines, Wang Zilian, na sa donasyon na bakuna. Sigun sa Presidente, napigibukan gobyerno ang gabos para makakuha ng supesyenteng bilang nin mga bakuna para sa mayoriya kan mga Pinoy. Ipagpapadagos kan gobyerno ang pinakusog na pagkakaigwan ng COVID-19 testing. Maski igwan ng bakuna kontra sa siring na helang, sinabi ni
ni testing czar Vince Dizon na maski may bakuna na alagad, dahil man sinda mapundo sa pagsasabi na dapat diretso ang prevention paggamit in face mask, social distancing as iba pang health protocols. Idinagdag pa man niya na dapat diretso pa man giraray ang detection, isolation as in pagbubulong. Sayang tinawanin doon ang pinaka-importante yung detection as in testing, lalo na ta nagdadakol ang variant kung kaya kay puhan na pakusugon ang testing. Nanindugan ang Department of Health o DOH na epektibo pa man giraray ang paggamit ng COVID-19 vaccine na gibukan Chinese company na Sinovac apisar kan hababang efficacy rate kay ni. Enot nang binatikos kan mga medical groups and mga health officials kanasyon dahil sa pigsasabing double standards sa pagrekomendar kan Sinovac vaccine sa mga medical workers na bako direktang nagkakapota sa mga pasyenteng may COVID-19. Sa nagkapirang public briefing, sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na inaprobahan kan mga eksperto ang paggamit ng COVID-19 vaccine kan Sinovac sa nasyon base sa siyensya asin ebidensya. Enot nang sinabi kan Food and Drug Administration o FDA na base sa pag-aaral sa Brazil, nagluluwas na igwasa ng 50.4% ang efficacy rate kan Sinovac vaccine sa mga health workers, kaya dai inipig-rekomendar na gamiton sa mga frontline medical workers na nagampang sa mga COVID-19 patients. Pero kan Biyernes, pig-rekomendar kan National Immunization Technical Advisory Group o NITAG na ang paggamit ng Sinovac sa mga health workers apisar kan pag-alangan kan FDA. Gusto ni Vice Presidente Leni Robredo na magkaigwang unan ng positibong rekomendasyon hali sa Health Technology Assessment Council bago magtudok rin bakuna hali sa Sinovac. Sayang sinabi na bako man sa pagprotesta na hali ang bakuna sa China, kundi pagkontra na dapat may proseso na daipaman pigagian kay ni sa nasyon. Ang sa iyang tinawanin punto, iyong protesta kan mga doktor kan Philippine General Hospital asin iba pang grupo nin mga healthcare workers. Enot kay ni tinawanan ning emergency use authorization kan Food and Drug Administration ng Sinovac. Alaga dayon man ini pinagrekomendar na gamiton sa mga health workers. Hinagad ni Health Secretary Francisco Duque III ang mga health workers na akuon ang Sinovac vaccine ang kainot-inoting bakuna na nag-abot sa Pilipinas. Siniguro kan opisyal na ligtas asin dekalidad ang mga bakuna kan Sinovac. Sinabi niyang nag-agi asin nakapasar sa maigpit na pag-aadal kan Food and Drug Administration o FDA asin pigrekomendara kan National Immunization Technical Advisory Group. Mantangon niya na aldaw tulos na pupuunan kan gobyerno ang vaccination program kung sa prioridad na matawan nin initial na supply na bakuna ang mga healthcare workers gikan sa Philippine General Hospital o PGH, Lung Center of the Philippines, Dr. Jose Rodriguez Memorial Medical Center o ang East Avenue Medical Center Center Luna Hospital, Veterans Memorial Medical Center as in PNP General Hospital. Mantang sa Marso 4 as in 5 man, makakaresibinin mga bakuna ang iba pang ospital sa Visayas as in Mindanao. Kaibahan digdi ang Vicente Soto Memorial Medical Center sa Cebu City as in ang Southern Philippines as in ang Southern Philippine Medical Center sa Davao City. Nagparundom giraray ang Bureau of Fire Protection sa publiko apirming mag-ingat tanganing malikayan ng sulo. Inedailan ta formal lang mapuon ngunya na aldaw ang Fire Prevention Month susog sa Proclamation number 115-A. Sinabi ni BFP spokesperson Fire Superintendent Annalie Atienza na magkakaigwanin sabay-sabay na pagbusina ang mga truck kan mga bombero sa enterong nasyon na sinduan ini kan mga motorcade. Siyang sinabi na kan Enero pasa na sinda nakarehistro nanin maabot sa 1,221 na insidente nin sulo sa enterong nasyon na mas hababa ng 58% kumpara sa 2,927 o haro sa 3,000 na insidente nin sulo sa parehong peryodo kan taon 2020.
Nahahadit si Vice President Leni Robredo na maglangkaw sa giraray ang kaso ng COVID-19 matapos naturusan kan Interagency Task Force o IATF ang mga requirement as in protocol para sa pagbiyahe. Sigun kay Robredo, pabor siya na i-standardize ang travel requirements as in protocols pero delikado ang pagtanggal sa quarantine as in COVID-19 testing. Itanong halimbawa kan Vice Presidente ang paglakop kan virus sa mga probinsya matapos natugutan na makabiyahe ang mga locally stranded individuals o LSI gikan sa Metro Manila. Tinawanin doon ni Robredo na dapat pinag-adalan ni Marhay ang pagturo sa travel protocols. Sinabi niyang bakuna pa man giraray ang pinakalyabe para madagos nang mabuksan ang ekonomiya. Naganda na ang nagkaperang ospital sa pag-abot asin pagresibi kan primerong batch ng Sinovac vaccine. Napag-arama na kaibahan sa primerong mga karesibi ng bakuna ang Philippine General Hospital o PGH sa Manila. Sinabi ni PGH spokesperson Dr. Jonas Del Rosario na maski 12% sana kan sa indang mga frontliners ang nagpayag ng kagustuhan na mabakunahan ng Sinovac vaccine, aaprobetsaran kan ospital ang oportunidad na makuha ang primerong batch ng bakuna. Gigibon ang pagbabakuna sa UP Atrium. Mantang nakastandby naman ang Veterans Memorial Medical Center para sa pag-abot kan Sinovac. Kaibahan man ang mga frontliners kan Armed Forces of the Philippines sa mga karesibi ng bakuna. 5 katawo na ang nagadaan sa nangyaring misencounter entry kan Philippine National Police as in Philippine Drug Enforcement Agency sa Commonwealth Avenue, Quezon City. Ilang kinumpirmar ni NBI spokesman Abogado Ferdinand Lavin sa pagsasabi na igwapang mga irido as in kinakaipuan palindang mahiling ang medical records. Dahil man sinabi kung ang ikalimang nagadaan hali sa PNP o PDEA. Sinabi niya na ang hagyat sa saindang investigasyon ay ang level of cooperation entry kan police as in PDEA. Posibleng pumakol sa 2,500 ang bilang kan mairirehistrong bagong kaso ng COVID-19 kada aldaw sa Metro Manila bago mag-abot ang katapusan ng Marso. Inibase sa kalkulasyon kan mga eksperto gikan sa Octar Research Team kunda ipupugulan ang trend sa pagtaas kan COVID-19 cases. Sigun kay Dr. Guido David, nasangunyan padagos nang nag-itataas ang bilang kan COVID-19 cases na irehistro kan sain, puminakol na sa 2,921 ang bagong kaso na nagdagdag kan Sabado. Sinabi niyang ang pangenot na posibleng rason kang pag-itaas ng kaso ng COVID-19 ang pagiging kumpiyansa kan publiko sa pagluwas asin pamamasyar arog kan Valentine's Day asin Chinese New Year. Mantang paborman ang grupo na may pararom sa General Community Quarantine o JCQ ang Metro Manila ngunya na bulan ng Marso mantang madidipisilan na i-curb ang nairehistrong kaso ng COVID-19 kung ibubugtak sa mas toros na quarantine restriction o MGCQ ang NCR. Bareta sa ibang nasyon, pinalibre na kan mga kidnapper ang 42 na katawo. Kaibahan ang 27 na mga estudyanteng dinukot kan mga inigikan sa sarong boarding school sa Zamfara State sa Nigeria. Pigasabing ang mga napalibre kaibahan sa tinabag kan mga sospek hali sa Government Science Secondary School. Dahil man binanggit ni Governor Abubakar Sani Bello kung nagbayad din in ransom kung katrukis kan pagpalibre sa mga biktima. Bareta sa lado nin Karawat, nadagit asin binasol kan hoben pang WBC interim lightweight champion Ryan Garcia si Manny Pacquiao sa pagkaunsyame kan sa indang piglalauman na bakbakan. Sa iyang sinabi na si Pacman an enot na nagtangro na magampangan sinda siya nagduwa-duwang isip para mag-uyon dahil anta talagang gusto niyang makalaban ang legendary fighting senator. Enot kay ni hinagyat ni Garcia si Pacman matapos niyang gabaon si Luke Campbell sa ikapitong round kan sa indang laban. Sinabi man ni Pacman na sarumansa na si Garcia sa punteriya niyang labanan alagad na ang nangingenot sa listahan iyo si Terry Crawford. Breakthrough! Kosori Coffee Warmer ang iniluwas sa bagong imbensyon kan mga eksperto sa siyansya asin teknolohiya sa kinaban. Ini madaling gamiton asin mantiniron. Mas marhay ang thermoconductivity kumpara sa ibang coffee warmers. Ang warming plate pwedeng uminitin po on 77 degree Fahrenheit sagkod 200 degree Fahrenheit asin available na sa merkado sa kantidad na $39. Istoryang naiiba!
Sarong Space Temple na nakabugtak sa sarong private satellite ang pigpaplanong ilansar sa outer space sa taon 2023. Proyekto ini kan Terra Space Incorporation, sarong Kyoto-based satellite research and development kumpanya company asin kan mga Buddhist monk kan Dayagoji Temple ang saro sa pinakagurang na temple sa Kyoto, Japan. Ang Space Temple, apro na Jotinen Gwanji Temple asin ibubugtak ini sa sarong satellite kaibahan. Ang sarong sadit na rebulto ni Buddha asin mga mandala paintings. Ang satellite na kinamumugtakan kaini malibot sa Earth sarong beses kada 90 minutos. Nagpuo na ideya kan Space Temple gikan sa mga monghe sa Dayagoji Temple kan mariparonindan na nabawasan ang mga nagbibisita sa templo dahil sa COVID-19 pandemic. Naisipan ninda na pag nakabugtak sa sarong satellite ang saindang temple, gabos na tao sa mundo pwedeng magpangadji digdi. Kantidad na 200 milyon yen ang kantidad kan proyekto asin sa ngunyan nagahanap na nin investors ang Dayagoji Temple asin Terra Space Incorporation para mapadali na may pautob ini. Flashback! Marso 1 kan taon 1888 kan nagmarcha ang nagkapirang native Filipinos asin mestizos sa opisyal na residensya ni Jose Centeno. Hinagad kan mga ini ang tolos na expulsion kan mga padi kay religious orders asin arsobispo na pinagdeklaran ni nandaing kamugtakan na magreinar sa isla. Si Centeno na sarong mining engineer, iyon acting civil governor kan Manila asin sarong anti-clerical pinagkasabing nagpakusog sa demonstrasyon. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DCGB News Base, patarabang-tabang News Director Edwin Peralta, syempre News Manager Mar de la Cruz. Kami man po ang sa indong nakaiba ng ngunya na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pangalan ni Jun Napoles sa Lado Technical, ako man po si Angel Mustaza. Dahil maghali, dahil magpuklat, masunod na ang programang Iskaramusa pagkatapos ang kanagkapi ng mga pagirumdom. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet-Tabs ka para hindi na dying inside. Diet-Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Ako si Diabetes. Sisirain ko ang iyong katawan. Ako si Hypertension. Parati kong papatasin ang iyong blood pressure. At ako, si Heart Attack. Papadaliin ko ang buhay mo. Ako si Doc F Minerals. Pang-iwas sa inyong lahat. Pag may Doc F Minerals, parang may sariling butika na ang bahay mo. Doc F Minerals. Doc F Minerals. Doc F Minerals.
Mabibili sa lahat ng mga Big C Centers nationwide. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixed Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama, pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras, alas 12:33 na nin pagkaudto. An oras hatod sa Indokang Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Surf powder with active clean. Singgaling ng mamahaling panlaba based on lab test versus brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. I know it sounds funny, but I just can't stand the pain. Girl, I'm leaving you tomorrow. Kasi dito nagkakanta. Oy, no? pagka Lunes-Lunes, bawal magkanta. Kasi dito nagkanta. May nagmamodule. Ay, sorry, may nagmamodule pa Pakaray, lang. Sige, palitan na sa Kurutun nalugod. ka utong mo. Pwede magbaile. Pwede mag-ano. Pwede magkanta. Pwede magbaile, bawal magkanta. Okay. Tatay June, sasayaw ka? Tatay June. Sasayaw si Kuya John. Sasayaw ka? Sasayaw yan. Clock strikes upon the hour and the sun begins to fade. Ahoy! Talagang mainit na udto-tabi sa inyo gabos mga tugang. Welcome po sa programang Iskaramuza. Kaya ba syempre ang one and only, ang solamente po yan ha. Nag-iisa lang yan dito sa Albay. Antito ng Albay po yan. Renz Luna po. Kaya ba syempre ang sa kayong one and only partner. Maniwala man kayo sa hindi, ako po ang kagandahan ng South Angel Mustaza po. Marhay na pagkaunto sa indo. Oo, believe it or not. Talagang matindi. Believe it or believe it. Charot. Yeah, but you must. It's a must to believe it. It's Use a must mask. to wear your face mask And face shield. and face shield.
Hoy, Marino, tatabi mga tuga, kamusta na ka mo? Lunes na Lunes, Marso 1, primerong Oy. aldaw kan Marso. Anda na daw ka magpabakuna. Magpabakuna na ha. 600,000 na doses kan bakuna mga tugang nag-abot na sa Pilipinas. China Aid. China Aid. Nailing mo ito? Aha. Yan ah. Sa aren. Iyo. Nasa box? Yan, nasa box. China Aid. Kepuan iyan mga tugang nasa malibot lang na lugar panganing mas mamantener ang effectivity kan bakuna. Maray na ito sa Gaboso na Kantabay sa Premier Distrito, Segundo Distrito kan Albay, Tercer Distrito kan Albay. Magpuundag di sa Santo Domingo baka kay malilipot malinaw tabako tiwi. Maray na ito sa Indo di Segundo Distrito, Legazpi daraga kamaligma nito rapo-rapo. Maray na ito tabi sa Indo Gabos. Diyan mas sa Tercer Distrito siyempre. Ginubatan, Ligaw, Uwas, Polanggi, Libon, Hobelyar. Maray na odto tabi sa Indogabos. Asin magin man palan dyan sa Piodorana. Maray na odto sa Indogabos. Sa Gabos sa mga Bicolanos watching right now all over the world po. Welcome po sa programang Iskaramusa. Uy, good afternoon lang ako duman sa dati kong teacher. Dyan kay Mama Lydia Asilo. Dyan sa Barangay Cagbacong, Legazpi City. Maestra ko ni Tito Renz kang grade 4 ako sa Filipino. Tapos kang Sunday, nailing ko sabi na mga malangliga ngayon yung mga Iskaramusa. From sign on to sign off, solid DCGB. Ay talagang salamat Maray po, na sir. uto tabi sa imo, Ma'am Lyd. Gary feeling ko, Ma'am Lyd, naging teacher man kita. Ngunyan lang. Hoy! Naki-teacher na lang Ay, ako. matibay na sa Pilipino. Nakisabay na sana ako. Ang teacher ko dati sa Pilipino kang elementary, si Ma'am na Marquez sa Legazpi Port. Hoy, maray na tutabi sa Gabos sa mga maestro dyan sa Legazpi Port Elementary School. Laking LPS tayo. Dati ka ito mga toga. Kan kapanahonan mingunyan, dahil naman iniuso ugare. Kaya na Legazpi Port mga togang kayo. Ang mga akik kaya, nagbuburungaga. Kayo kang mga panahon. Hanggang ngunyan man. Bihira na lang ngunyan. Ay, oo. Ito talaga. Dati sana daw ngayon, maski sa lawa, sa text. Yan. No. Na ano din mga togan, so memories ba kayo ano, so panagluwas ka sa eskwelahan, may mga nagtitirindang yung mga tusok-tusok, ano, so ikaw ang tatawanan ka sana kang sa imong magurang 5 pesos. Uy, grabe na ang 5 pesos. Ako dati nagklase ako, elementary ako 3 pesos. Pero iba na ako kan kay Lemon Square, kay Sesto. So diba? pancake na tulogis. So tulogis sa Daracula ano kasi hindi ako laki plato tulogis so may ako margarine. Ako dahil mo nakakabakal minsan. Dahil mo ako tigatawan ni mama kay kwarta. O, may balong ka na nga, magad ko pang kwarta. Labi-labi yung ka na. Pero ngunyan, ang mga aki, tawanan mo kay 5 pesos na Kulangan pa yan. Ma-request pa yan, 20 pesos. Kahit ang mga tugang, believe it or not, elementary ang balon ko 5 hanggang 10 pesos. Ay high school ako, 5 pesos kasi walking distance lang naman. Kaya man pala. Ako, high school, 10 pesos hanggang 15 pesos. Tapos, Tito Renz, manubod ko sa dai. Po elementary, may sari-sari store kami. Tapos, may daraw ka na subag baga, Tito Renz, nagarisa akong may zipper. May laog itong popcorn. Kung ano sa mga panina duman sa araw, di ka laog ko. Habang nagtuturo sa maestra ko, di ko palibot ko na yan. Sumako ka dyan, kada ulog sa parang honesty basket. Tamang diskarte talaga. Oo, tapos hanggang high school ako, Tito Renz, hanggang nagaluto yan si Mama Ki. Bibingka. Sa mga klasikong mga sa mga barkadaong ko, ko para kuruwa yan, nagbabayad. Kasi ka. Ang ngunyan tabi, Angel, na nasa radyo ko na, singila na. Public service announcement tabi, so mga lepa na babayad dyan na. Sa paninda ni Angel kayo magbarayad na kamo. Yung Tito Renz, yung party box baga, na nadara ko yan nung high school ako. Yung may nakatabang. Talagang, kita man, naski man ako, may experience man ako dyan sa pagturutinda. So, di talaga pwedeng maluyang diskarte mo. Aki, pasan dapat madiskarte ka na. High school, college, ang balon ko 15 hanggang 20 peso. Di panoral daw gari 3 times a week lang. College, baka ano naman, nakadamot-damot na. Oo. Oy, boy, oy. Ang sa kuya numero tabi, 0966-1931-118. 0966-1931-118. Sa kuya smart po, 0949-4334-061. 0949-4334-061. Siyempre, ang kapartner ko man, maanunsyo man kasi number ko na ako naghahanap Uy, grabe ka. Hindi ako naghahanap digdi Ang sa kuyang number sa Globe, 0915-415-4899. And then sa Talk and Text, 0909-543-4660.
Sabi ni 4777, Angel and Renz, good PM, listening from Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Oho, sa mga taga Santo Niño tabi, dyan sa Santo Domingo, marayon na odto sa Indogabos, ha? Oo, oy, marahay na tuman. Di ko alam ang first name ni Vice Mayor. Ni Vice Mayor siya kang Castilla Sorsogon, si Vice Manata. Kahapon ka na, nagilingan kami. Actually, nailing ko lang siya. Nagturo siya sa kaning mama, duman sa sarong tindahan sa pag Sunday kaya Tito Renz, ano siya, market day ini duman sa Kumadkad baga. Tapos nagtuturo ni mama. Tapos sabi niya, wait lang. Hello? Oh, tig off na. Check lang kayan kung number mo talaga ni Angel. Oo, sabi ni si ano ito 0193. Tapos continue ko lang. Tigtros ko ni mama. Uyan nga yabe nga ang ang vice mayor nga digding nga sa sa Castilla. Di ko man siya midbid. Tapos para hiling niya ako, sangra niya ako. Tapos pamidbid ako. Ayo pala nga, ikaw pala nga ito. Talagang midbid ka na sa Castilla. Talagang matindi. Makusog kaya dyan ang makusog dyan ang DZGB. Dahil mismo mga tugang kay Sorsogon, abot pa ang signal kan DCGB dyan. Kaya makusog ang mga nakamonitor dyan sa Satuya. Sabi ni 031, good noon po Tito Renz and Ma'am Angel from Lacandula Drive, Gogon, Legazpi City. Si Sana Gerald Aranya ini. Oy, Sana Gerald Aranya, maray na tabi sa mo. Tabi Sir Gerald Aranya. Maray na to. Sabi man ni 446, dapat dahil mo na mag-eleksyon, ang ibabayad sa tao pag eleksyon, ibayad mo na sa mga tao para madagdagan ka magpabakuna. Ibig na vote buying, consent to get vaccinated, buying na ang gibohon, 1K sana, tugot na iyan, ta sa vote buying nga, isang gato sana, fight na. Sa tiganin kayo ni Gary, mabayad sa tao. Parang yung hindi na, abo nga nga gusto nga magpabakuna. Parang gusto niya mangyari. Give money. Give money na lang. Hindi mong negosyo. So malabaga, may sense man actually inimbiktaran niya. Tapag sa election baga mga tugang, igwa man talaga baga mga vote buying na nangyayari. Kaya nga ni ako, dahil ako nagboboto, dahil ako nagpaparehistro. Dahil ka ito nagparehistro? Dahil ako nagpaparehistro. Pira ng eleksyon nag-agi. Hoy, very bad ka. May baga, may pangapunan nigdiso, di ba tatay? Pero pag mati ko, ngunya na taon, maparehistro ako. Pumarehistro ka dyan taon. Sayang. Ako na sa namaboto sa daraga. Mabuta ako mga tungan. Sayang pala. Ay, perang sobre na yan. Baba ka. Kaya ilingon ta mga tugang. Sabi ni 446, may sense ini bako. Nag-vote buying man sa napag-eleksyon. What if? Di babayad mga tugang sa mga residentes, iyon na sana ibayad kang gobyerno, tanganing makumbinse na magpabakuna sa COVID-19. Hindi man nila yun, kasi syempre dapat isipon man, syempre ako man, gari nagduduwa-duwa pa man ako magpabakuna. Parang choice mo din naman. Hindi mo kayo ponan yan nga ning vote buying, very wrong yan. Very wrong yan. Aram ganin do mga tugang kaya yan na vote buying na yan sa luwas mga tugang. Kultura na yan digdi sa Pilipino. Yan ang maraot na kultura na hanggang sa muntig papadagos pa. Wala man ibang nasyon mga tugang sa kinaaban na nagigibo ki vote buying kita man sa dig sa Pilipinas. Sabi ni 2295, Melvin Padua po from Mabini, Malilipot, naka-tune in po sa tindahan, TY. Marahay na udto tabi Sir Melvin Padua. Sa mga taga Malilipot, marahay na udto. Mainit dyan ngunyan, nada yung malipot. Sabi ni Ma'am na Edelisa Dolor, sa Facebook Live, watching po dito sa Villahermosa, Daragan. Marahay na udto tabi sa Ma'am na Edelisa Dolor. Sabi man isa na Joel Serio, good noon DCGB, pa-shoutout dyan sa Lower San Roque, Santo Domingo, Albay, watching from Quezon City. Thank you. Marahay na udto sa Indogabos sa mga taga Quezon City. Sabi ni sa mga taga Tandang Sora, Quezon City, grabe, Rayuna, no? Rayuna. Sabi ni 8811, sabi niya, Kuya Renz, Ate Angel, honest opinion, po, ayaw po namin ng Sinovac. Dahil sa spelling pa lang is S-I-N, meaning kasalanan. Grabe. Dilagan mo magkimine. Ibis na Sino, ginibo mong sin. Pero ini, kaya mo, choice din yan mga tugan. Dakol pa kayo maabot na mga klase ng bakuna. Tayo igwa bagang pipirmahan na waiver, tapos igwa mang interview baga. Pero yung mga digi sa local government, parang maski man mag-abot sa national itong mga iba pang brand ng bakuna. Syempre, nga dito, Renzo, sa Pfizer ba ito sa babao ng niya, sa cold storage facility.
Di ba madidipisilan mo ng guard? Kaya, ang challenge kaya dyan mga tugang sa pagbakuna, dahil man actually so mga mapabakuna, saro pa iyan itong mapabakuna, saro sa mga faktor. Pero ang faktor pang saro mga tugang na dapat hilingon man kan mga otoridad, so pag-transport kay ning bakuna, na may pigsunod na temperatura, mga tugang, tanganing maging mas effective dahil mababa o maghali, so effectivity rate kay niyong bakuna, iyan ang challenge, ano? Sabi ni Ma'am na Rowena Arena, good afternoon po, pa-shoutout dito po sa Purok 1, Barangay 70, Kagbakong, Legazpi City. Hoy, marahay na Watching, pagka-uddo dyan sa mga taga-Kagbakong. Gari pariente mo pa nga ni Angel, ano? Oo, sa mother side. Arena. Sabi ni Sir na Gerald Aranya, good noon Tito Renz and Ma'am Angel. Maray na udto tabi sa mo Sir na Gerald Aranya. Sabi ni Kuya Boy Henry Mata sa mobile, DCGV nyo. Sabi niya, pero pwede mag-lunch mga partner. Maray ka pa Kuya Boy, nag-lunch ka na ako. Kuya Boy, din na magtaram Kuya Boy. Daraon ng tabi digdi sa estasyon. Dumigdi ka na Kuya Ara mo Boy. man ba kung saan kami hanapon ni Kuya Renz? Aha. Sabi niya na Christy Conda, good afternoon, I'm always tuning in from your radio videos. Sabi niyo na Christy Conda, maray na udto tabi sa mo Ma'am Christy Conda. Kuhain ka manulupalop ning mundo, maray na udto sa sayo mo. Grabe ka. Para man kaya siya pigtaram kung saan siya. Kaya pag basta be safe, saan ka man sa mundo, nandito lang ang DCGB para sa'yo. Sabi ni Sana Edwin Relucio, good morning, watching from Saudi, digdi ng vaccine AstraZeneca. Diyan sa Pilipinas, sobra exaggerated. Yung ganyan ni Sir na Edwin Relucio, exaggerated, sumanungkod sa bakuna. Ang bigagamit pa lang dyan mga tugang Saudi Arabia, sabi ni Sir na Edwin Relucio, AstraZeneca. O yan mga tugang. Na-scroll ko lang Tito Renz, yung post ni Mayor Noel Rosal. Sabi niya, 21 minutes ago, sabi niya, just in, latest advisory for inbound travelers, ROF. Ano yung ROF, Tito Renz? Returning Overseas Filipinos. Okay. ROF, LSI, APOR, and tourist, no more swab test and other requirements needed in entering Legazpi City. But required to report to ICR Bitano for symptoms screening. Okay. Ingat na lang palagi po tayo, sundin ng mabuti ang health protocols. God bless us. Good news. Kakapost pa lang yan ni Mayor Noel Rosal. So, ibig sabihin mga tugang, para mas simplify ta ang explanation, sugabos na mga malaog digdi sa Legazpi. Dahil naman required mga tugang, sigun digdi sa post ni Mayor Rosal, na mag-swab test. Kundi, madigdi ka sa Legazpi mga tugang, ma-report ka man girara dyan sa ICR, tanganing aramon kung may symptoms ka. Screening lang. Symptom screening lang. Ibig sabihin kung may kalintura ka, kung may kung may piga-abo-abo namamatean ka, kung ano ang wala ka ng pangnamit, Ayan mga tugang, ang iilingon dyan, dahil ka man actually sa swab test. Kung in kaso pasado ka, pwede ka na mag-uli. O yan, kaya mga tugang, so hapot kan nagkakapi ng mga kababayan niya to, maski nga ni ako napapano ang sa kuyang messenger, sa mga hapot kan mga kababayan niya to, na gustong mag-uli digdi, kaya lang nga ni, iyang problema, tama sa pigtaram kan IATF mga tugang, ang mga LGU kaya, may kanya-kanya man na paagi sa mga mauruli. O ngunyan, ang Legazpi, ang Legazpi, aram na. Sa mga harapot dyan, yun natabi ni Simbang ni Mayor Rosal. Tapos, duman sa mga mauruli, be responsible man na, day na kamo sa magpasundo nga kay ambulansya. Madiretso na tulos na kamo sa arong bago duman sa ICR. Dapat maging naman kamo. Maging responsable man kita. Day pwedeng sa dirito sa nang isipon ta, dapat maski por paano mag-report ka tanganing araman. Tapos magiging mas magiging vital na ang role kang mga barangay official. Na sila na mag-monitor. Sa pag-check kan mga nag-uurulisan ng mga barangay. Oy, happy birthday, happy 27th birthday kay Ate Gemaline Milios. Marahay na udto, ano pa man, papa na. Ano pa man. Sabi ni 272, ang Pilipinas, garo siya so typical na albayano na muya magbakal kimarahay na gamit sa harong. Aram niya na dapat ang pinakamarahay na babakalo niya, pero aram niya man na ang budget niya, bako man sa dakula unon. Kaya para sa iya, best naman dumanasan na sa sahong or sa sa iba pang muldaa, taram pa niya na afford niya. Araw ka nangyari sa Pilipinas, gusto man magkaigwa, pinakamarahay na bakuna, pero kapos ang kwarta. Kayo mga habo sa Sinovac, mag-arambagan sinda, tapos magbakal muya ninda, tapos itaw sa gobyerno para yung administrasyon sa publiko. Ay iba man ang kay 272 Pero yan tabi mga tugang, choice na nindo yan kung anong gusto nindong pilion. O papapilion man kamo kayo kung anong nindong mo yung bakuna.
Pero kung wala na talagang choice, kung ano ang yaon dyan mga tugang, dahil man bagay yan, kang sabi nila, taram na sa FDA. Di ba, na Tito Renz, safe man. naalala mo yung yung parang mga army or mga soldados, parang required sila na magpatudok talaga. And may pag-iday sila nga nagpatudok, galing may something na case na sa inda, penalty. Penalty. Grabe, no? Ang rason kaya dyan kung nata mga tugang ininot sa mga uniform personnel, nagtaram na baga si Presidente Duterte, sa to yung Presidente, na pag ma-distribute na kan bakuna, dahil initatao mga tugang sa MLG, kundi mga militar ang mapa distribute kaining mga bakuna sa mga kanya-kanyang mga LGU. Kaya iyan ang sarok pa sa mga rason kung nata sindang ininot, maging man sa mga frontliners. Kung yan ang hapot, mga tugang, so Presidential Security Group. Hanggang ngunyan, wala pang kasimbagan, manungod kan sa ng pagbabakuna. Mismo na nga si sa muyang kabaro, na si Montulfo mga tugang, nagtaram na siya natudukan. Sa natudukan man. Kay banan si Senador Bongo. Nata na pa, mga tugang. So, irestoryahan na health workers ang iinoton. Magin mo sa PSG ko na dapat ko nagsimbag man kasi nang kasimbagan. Tapos, wala pa itong approval kang FDA. Wala pa, day pa uso mga tuga, day pa nagtataram-taram sa FDA kung ano, day pa katuso si aprigdi su EUA. Yan, EUA. O yan mga tugang anhapot, nata mga tugang hanggang sa ngunyan, wala pang simbag na pigtatao. Ang PSG o ng Philippine Presidential Security Group, manungod kasi ng pagbabakuna. Sabi ni Ma'am Nadja Betito Belen, maray na udto po, watching from Tabaco. Oy, may maray na udto tabi sa Ma'am Nadja Betito Belen. Diyan sa Tabaco City, nag-aantabi man ngunya na pagkauto si Councilor Randy Gata kan Ginubatan Albay. Oy, maray na udto tabi sa Councilor Randy Gata, sa mga mahigos, as in talagang malalaoman na konsihal. Maray na udto tabi sa mo Kuya Jimmy na salita. Jimmy, may panguduang kalamang nadara. Kuya Jimmy, Kuya Jimmy, progress report otong na-print da ang kang padi sa UWAS. Igwa ng progress report ito. So na-print da ang mga tugang. Tamang istorya dyan mga tugang sa UWAS. Si Father na Naga, ang sarok baga mga tugang sa mga exorcist, digdi sa diocese kan Legazpi, digdi man sa Albay, sa probinsya. Ikaw man ang mga tugang na-encounter na sarong kababalaghan, dyan nga ni mga tugang sa UWAS, may nagpiprint da kay itong module kan mga estudyante, tapos bigla mga tugang na na-print, ibang imahe. So na-print Grabe, mga nailing ko ito tugang. Picture mo ito actually. Dahil taram ko sinadya inita, syempre, otong papel mga tugang, inagi ito sa form of technology. Pero sabi nga ni Father Naga, nag-post siya kasubanggi, na ito mga tugang so possessed image, na pigtataram ninda. Pero ngunyan yan, pig-cleanse naman or pigliniga naman, taang mga padi baga mga tugang, tatawa kayan. Kita, wala kitang aram dyan na sa cleansing na pigtataram. Sinda mga tugang, nagsigibo naman ng cleansing. Kaya medyo curious kita. Naghahapot-hapot kita. Ano napa, no? Ako okay na ako duman sa barata. Di na ako mapot ko nata. Di mas di ako natatakot. Daday ka natakot. Mas di ako Dahil man natatakot. ako natakot man, mas ang Hindi. super mahal na Diyos. Hindi. Ang minimin ko, hindi ko na siya i-dig deeper. Aalamin yung malalim nun. Kasi ayoko matakot. Ayaw mo matakot. Oo. Tawa na ako duman. Tama ka duman. Pero yan mga tugang ang hapot na gusto tang masimbagan. Ini ang programang anhapot. Bawa ka. Ay, sorry, tabi BP. Baka sabi si BP. Gusto mo first conviction ka na sa katukawan mo? Sabi ni BP Henry. Baka magtaram si BP Henry Pakarayano. Programa ko ba, ang hapot ba gano'n? May pangkundo, abang aga ito. Kaya ba nga mga tugang, iyan, may iling nito sa Facebook, ang Facebook account ni Father Naga, Paglaom sa Diyos. May pig-post niya itong picture I-friend talaga. ko daw si Father. Paglaom sa Diyos, na dakol siyang update. Ano pangalan ni Father sa Facebook? Paglaom sa Diyos. Okay. Talagang aktibo ini mga tugang sa mga arukan mga aktibidad. Magin man sa simbahan, bako lang sa exorcism na pigtataram. Sa exorcism baga mga tugang, may separate iyan na field of study dyan sa Vatican. Nag-aaradal iyan mga tugang, dahil iyan so basta-basta gabusta padi. Sila sa nakikilaban sa mga Actually, ang yabagang pigtataram linda na ang mga espiritu, may mga maraot, may mga marahay. Diyan man sila yan man ang pagtubod. Magin man sa ibang mga paranormal experts, Diyos ko, Tito Renz, matalo para dangog ta. Udtong-udto, tig-oro na ta. Exorcism. Ito mga basta
ito ito so na kabigla duman ta nagluwas talaga duman sa print out kan papel mga tugang pandok Oo, talaga nailing ning ko ito babae. Si Kuya Pandok Jim ning kaya babae. Si Kuya Jim, apoton ta daw at saan pagkatas kang programa kung may update na duman. Oy, happy birthday muna kay Maricar Asilo, 17 years old. Taga, duman man ini, ara ni kapitbahay mi. Dakulo na nag-birthday doon sa kapitbahay mi. Nasaktong Lunes. Kasapo na ito una ko. Di nag-birthday-an. Ay, ang ibig sabihin kay Angel, ano yan? Calling ning handaan. Oy, garing ngayon sa matibay na ako makikao na di. Calling kang handaan na yan ha. Ibig sabihin kay magdara ka man digdi, sabay mo kami. Ay, gusto mo karabasa? Ay, anong karabasa? Gulay na yan? Squash. Gulayon siya. Gugulayon. Gugulayin pa sana? Oo. Walang problema. Dara mo digdi ta. Lantakan mo ni Kuya John. Diba Kuya John? Tatay, gusto mo din? Ginulay Magmotor ka na na- lang, tatay pa to. Ginulay na karabasa na may gata-gata tapos partneran mo kipritos na lawlaw na pritos na Isus Marios talagang matindi. Talagang lilinaw ang mata ko. Parang magmula dito hanggang kamalig. Abot ko ang paningin ko. Wala na garing sa paralito like this, hindi mabugti. Ayun nga ni, si Giovanna Pero bayay sa namin nga tugang. Si Giovanna? Si Giovanna, nasa maray naman na estado kan buhay. Sabi, dahil ka man pwede magtaram na si Giovanna, nasa maray ng kamugtakan. Ay, dahil man kayo ito, sala ito. Nasa maray ng estado kan buhay, tabi, Oy, maray na oto, tabi, kay manam na easy, arat Daisy. na siya. Daisy pa. Daisy Alcantara. Di ko baraligtad kaya iniong pangaran kang Sabi niya, pabati tabi sa Alcantara family dyan sa Anislag, Sitio Tapayas, Zone 5. O sa mga taga Sitio Tapayas, maray na ito sa Indogabo. Sabi man ni manam na Christy Conda, dito lang po ako sa Sipi Daraga Albay. Aram ko na si Ma'am na Christy Conda, taga Lower Sipi ini. Talagang may bidda naman ang mga avid listeners kan Iskaramusers. Iskaramusers digdi sa Albay. Mag-ibo ka ng group chat. Mag-ibo kita kay Eyeball. Aha, pwede man. Mag-ano kita ki fans club. Kasi Papa man may fans club na siya Sadit sana pero tian fans club. Kami man Iskaramusers. Ako lang tapos sa dito. Tapos Barreta alas 12ers. Mabilog man ako kaiyan. Ang presidente ko, si Kuya John Napoles. Sabi ni Sir na Andres Ayala, watching from Quezon City. Ay, Quezon City. Saan din yung Quezon City? Baka Quezon. Baka Quezon. Nakauto-correct lang. Ta QW pala magkataning sa keyboard. Maray na ito tabi sa Indoga, boss. Oy, 2 minutos na sana bago alauna ng pagkapon. Ano ba yan, last? O, paano kayo na Madumana kita. Salamat sa 17 million na nakaantabay digdi sa Facebook Live. Maging mas na mga nagpartisipar. Uy, bago pa magtapos, nag-text si 446. Sabi niya, totoo tabi yan ngunya ng mga nag-offer kay investment stock market. Ilaagsan ang kwarta tapos madakol easy money. Ay baga mga tugang ngunya ng uso. Ayan ang mga stock market Lalo-lalo na yan na Bitcoin na pigtatara mga tugang. Nagbakal ki Bitcoin tapos maghalat ka lang kipirang taon. Pag pinabakal mo yung mga tugang, milyones ang kantidad. Panatsambahan mo. Ang mga businessman baga, sige barakal ki Bitcoin. Anong Bitcoin? Yung man yan, hindi ko nasabutan. Basta Bitcoin siya. Salamat sa gabo sa nagantabay. Kami po sa inyo na kaibanan ako po ang solamente. Ang lalaking totoy noon, pero tito ngayon, tito ng Albay po yan. Res Luna po, syempre kaiban sa kong kapartner. Sa pangalan po kay sa kuyang tatay, John Napoles sa Lalo Technical, Richard sa IT, ini po ang gagandahan ng South Angel Mustalda po, marahay na pagkaudto sa Inuga Boss. Bye-bye. Bye-bye and mabuhay. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer